Loj kawg nkaus tus no. Loj na, yog leej twg nyiam yuav twm sib nrauj tuaj nug na tus no na. Loj tiam sis mas kub luv zog xwb. Ntug dab kawg na. 6 xyoo twm xwb tus no na. Yog tias leej twg nyiam yuav coj mus ua twm sib nraus mas nug tau na tus no. Tus no loj zoo nkauj kawg na. Tus no loj zoo nkauj. Tus no yog tias coj mus tso sib nraus mas cas kuv nrau heev na tus no. Tiam sis ntawm peb no tsis muaj ib tug loj yam no li, tshuav tus no xwb ces cov tsis muaj cov nrau nws li na. Loj, tes taw tham zoo nkauj kawg na. Tiam sis lawv yug yug sab zoo los yug zog, dab tshuav tau ntug them xwb. Loj ntag tus no na. Loj zoo nkauj. Ob tug kub zoo yam no na, loj zoo nkauj kawg na. Kub zuag kawg thiab. Loj kawg thiab os. Tab tom no zaub na. Loj na. Yog leej twg nyiam yuav coj mus ua twm sib nraus mas nug na. Tus no na, tus no yog npawg Mees xeem Lauj tus ntag na.